Felly, Catherine, ni'n gweld bod ti wedi bod mas, ti wedi bod yn casglu sampl tail wyn. Yep. Pam wyt ti'n neud na? Beth yn gwybod sut ti wedi bod yn neud e? Ie, dim ond just hwyl. Wneud e i gwneud fecal account, i cael nabod ydy oen bach na yn cael dose arall. Maen nhw wedi cael un am nematodarus, a y tua, wel, 5 wythnos yn ôl, a wedyn nhw'n edrych fel y fecal account i gweld faint o round-worm eggs sydd yn y sampl fan hyn, ac os maen nhw dros fel certain threshold, rwy'n ni'n rhoi dos i nhw eto. A wedyn rwy'n ni'n casglu sampl arall tua 10 neu 50 diwrnod ar ôl i cael nabod os mae dos wedi gwneud y job. Felly, beth ti'n neud? Ti'n casglu'r tail er mwyn gweld os mae angen doso. Ie. A wedyn i ti'n mynd i gasglu fe wedyn i ar ôl doso er mwyn sicrhau bod e wedi gweithio. Ie, dyn ni ddim yn gwneud pob tro ar ôl wedi cael doso, ond tua unwaith y blwyddyn wedyn ni'n gwneud fel check i cael nabod bod y dos yn gweithio. Ond rydyn ni'n dyn ddim yn gwneud casglu tua yn mis Mai, a hefyd mae'n nematodarus mae'n problem i gwneud fecal account gyda nematodarus yn y Gwanwen. Ond a hyn o bryd rydyn ni'n gwneud fel fecal account dros y haf a yn y gaeaf eto. Pa fath o ddos bydde di'n defnyddio wedyn ni? Mae'n dibynnu, rydyn ni'n trio fel rotate, a wedyn mae'n nhw'n dibynnu wel, tyma bach ar y cost, ond mwy yna withdrawal periods a beth ni wedi iwsio cyn o'n ni, mae'n dibynnu, ond Wyn hefyd yn cael dau newydd, Zolfix a Sartect, gyda fel advice o milfeddygion i cael bod yn siŵr bod popeth yn gwerthu. A mae'n bwysig i bwyso defyd a bwyso wyn, dim ond i sicrhau perfformiad y defyd ar wyn, ond hefyd i sicrhau i wybod faint o ddos i roi i gyfateb gyda pwysau ar wyn. Ie, mae nhw'n variation tua defaid, mae'n defaid ni yn gallu pwysau fel 40 kilo o 80 kilo, a wedyn mae'n rhaid i ni asiol doso i'r 80 kilos i cael yn siŵr bod popeth wedi cael y dos iawn. A gyda oen bach hefyd, mae'n oen fan hyn sydd yn felly pwysau 17 kilos lan i 24 kilos, a felly mae'n rhaid i ni bod yn siŵr bod popeth yn cael gwneud yn iawn. Neu fod ni'n gallu cael drench resistance a worm resistance os byddwn ni ddim yn rhoi y dos iawn i nhw. A welwn ni defyd wyn yn mynd lan y reis fan hyn gynne. O ti'n gweithio gynne, ond yn mynd trwy'r footbath pob tro? Beth i ti'n defnyddio? Bron pob tro. I ti'n cylchroi beth ti'n defnyddio? Ie, mae 2 footbaths gyda ni. Un cyntaf sydd yn dod, dim ond fel golchi y troed. A wedyn maen nhw'n mynd fel trwy disinfectant neu formalin yn fel 2% formalin. A wedyn, fel, dwi'n ddim yn defnyddio i fel treat o foot rot, ond ni'n defnyddio fel prevention a disinfectant. Os mae foot rot gyda defaid, dwi'n rhoi antibiotics i nhw a recordio pa un sydd wedi cael a dim yn trimo ffit hefyd. Dim yn trimo toed, dim ond rhoi antibiotics. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch.